Txawm neb tsis sib tw nrog lawv los tag kis neb tuaj saib laib lawm mas. Yawg hlob Xeev Laus nws yeej coj nws ob tug ntxhais tuaj zaum saum sam phiaj. Los, yog lawm mas, me tub mus wb mus. Me ntxhais Lwg Dej, me ntxhais Lwg Dej, tuaj nraum zoov no txiv muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham seb. Kuv txiv, koj yuav hais dab tsi rau kuv? Me ntxhais Lwg Dej, koj tus niam hluas Suab Nag mus rau qhov twg lawm? Kuv txiv, tsis pom nws ntshe nws mus ua si tom ntug dej tod, tom nws ib txwm mus tod lawm os. Ua cas nws yuav mus ua si li ntawd nws tsis yaum koj tsis hais koj li? Puas paub hais tias twb muaj teeb meem hauv peb lub zos li no? Mus li no txiv tsis tso siab kiag li. Yog li koj cia li mus raws nws los, kuv muaj lus tseem ceeb heev, xav nrog neb ob tug ua ntxhais tham. Kuv txiv, yog li es koj muaj lus dab tsi nrog wb tham? Koj kav tsij mus raws nws los, thaum nws los txog neb ob leeg nyob ntawd lawm, kuv mam li hais rau neb, lus tseem ceeb heev li xwb. Mus tam sim no. Aw, ua li os txiv. Niam hluas Suab Nag, kuv txiv hais tias kom koj tsis txhob kov kov dej, es kuv tuaj hais koj, wb mus lawm tom tsev, kuv txiv muaj lus nrog wb tham no. Niam laus Lwg Dej, kuv txiv yuav nrog wb tham dab tsi mas los? Tsis paub li os niam hluas, muaj ib co neeg tuaj sawv sawv ntawm peb qab tsib taug tag ces lawv mus tsev lawm. Kuv txiv kom kuv tuaj hais koj xwb. Niam laus, kuv tseem tsis tau xav mus na, kuv nyuam qhuav tuaj xwb. Yog li, kuv tseem xav fiv fuab cua ua si. Kuv tseem tsis tau xav mus, ib pliag mam li mus puas tau niam laus? Tsis tau niam hluas, kuv txiv hais tias nws tseem ceeb heev li, es kom kuv tuaj hais koj, koj cia li nrog kuv mus xwb no niam hluas. Yog li ntawd ces kuv mam li nrog koj mus los mas. Ces los wb mus os. Me ntxhais Suab Nag, ua cas nws yuav mus ua si, nws tsis coj nws tus niam laus nrog nws mus no? Kuv txiv, twb yog niam laus nws tseem ua nws cov hauj lwm es kuv thiaj li mus kuv ib leeg xwb os. Lwm zaus yuav mus qhov twg hauv vaj loog no los yuav tsum mus muaj khub. Koj twb muaj koj tus niam laus, koj puas paub hais tias tam sim no hauv peb lub zos no muaj xwm txheej tsis zoo? Yog li txiv txhawj xeeb txog txiv ob tug me ntxhais, neb yeej mus qhov twg yuav tsum mus muaj khub. Ua li os kuv txiv, lwm zaus yog kuv yuav mus no, kuv mam hais niam laus, yog niam laus mus ces kuv mam li mus, ho yog niam laus tsis mus ces kuv mam li tsis mus ib zaug ntxiv li lawm. Kuv txiv, puas tau koj hais li, kuv twb coj tau niam hluas los lawm, koj yuav hais dab tsi os? Txiv ob tug me ntxhais, neb cuab pob ntseg mloog kom zoo. Qhov txiv yuav hais rau neb nraum no yog ib qho hauj lwm tseem ceeb heev li. Tam sim no muaj xwm txheej tsis zoo los yog muaj teeb meem rau peb lub zos, pab neeg phem pab pawg ntxwg nyoog nyob tim roob Zeb Dib, lawv rov qab tuaj tsim teeb meem rau hauv peb lub zos no. Lawv tau tua cov kwv tij hauv zos no cov me tub me nyuam, hnub nyoog muaj xya yim xyoo ntawd tuag coob kawg nkaus. Yog li cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos, lawv tuaj qhav khoob rau kuv, kuv yog ib tug xeev laus lawm, kom kuv cia li daws tej teeb meem no. Yog li peb sawv daws tau sib sab laj pom zoo hais tias kuv yog ib tug nom, ib tug xeev laus lawm, kuv muaj feem xyuam los mus saib xyuas cov niam txiv kwv tij neej tsa, txhawm rau kev ruaj ntseg lawm yav tom ntej. Yog li no kuv yug tsis muaj tub, kuv tsuas yug muaj neb ob leeg ntxhais xwb. Yog li no neb yuav ua tsis tau txiv txoj laj kam txoj num ntawm no. Yog li kuv thiaj li tau pom zoo hais rau niam txiv pej xeem sawv daws kom lawv caw lawv cov tub zoo nraug thiab muaj peev xwm tuaj sib tw. Kuv yuav xaiv txij xaiv nkawm rau neb, leej twg muaj zog tshaj, leej twg heev tshaj, leej twg muaj zoo txuj, tus ntawd kuv yuav muab neb rau, los yog nws yuav los ua kuv tus vauv, txhawm rau qhov los tuav kuv txoj laj kam, yuav los tiv thaiv kuv cov niam txiv pej xeem mus lawm yav tom ntej. Yog li kuv thiaj li xav tham qhov hauj lwm no rau neb paub, ces yog li no me ntxhais. Kuv txiv, niam laus yog tus hlob, cia xaiv rau niam laus ua ntej os, vim kuv tseem tsis tau xav yuav txiv. Kuv txiv, xaiv rau niam hluas ua ntej os, kuv tseem tsis tau xav yuav txiv thiab. Txiv ob tug me ntxhais, neb tsis txhob poob siab. Qhov txiv ua zaum no, txhawm rau qhov txiv xav paub hais tias hauv peb lub zos los yog cheeb tsam ob ncig ntawm no, ntev no lawm, seb ho puas muaj cov hluas twg ua tau txiv, muaj peev xwm los tiv thaiv peb cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos kom pab neeg phem ntawd thiaj li tsis tuaj tsim teeb meem tau rau peb. Tsis tau txhais hais tias xaiv tau tus twg ces yuav kom neb yuav kiag rau lub sij hawm ntawd. Yog thaum xaiv tau leej twg muaj peev xwm thiab tshaj lij, kuv yuav muab qav num rau. Yog nws ua tau lawm, raug kuv siab, kuv mam li muab neb rau me ntxhais. Tiam sis qhov no txwv tsis pub neb qhia rau leej twg. Los kuv txiv, yog li ces kuv nkag siab lawm os. Zoo kawg nkaus li, txiv yeej pom tau hais tias cov hluas hauv zos ib cheeb tsam no yav tag los yeej tsis muaj tus yuav phim txiv ob tug ntxhais kiag, vim txiv ob tug ntxhais yog ntxhais muaj meej mom. Yog li yuav muab tus vauv twg rau neb los txiv yuav tsum xaiv tus neeg ntawd kom tshaj lij thiab muaj peev xwm, tsim nyog tau txiv ob tug ntxhais mas txiv thiaj li kam thiab. Ua li ntawd txiv. Tham li no xwb, neb mus so tau. Ua li os txiv. Niam ob tug me ntxhais, peb cov poj niam ces yeej yuav muaj tus txiv coj los mus ua tus thawj, ua noj ua haus es thiaj li tsheej ib yig neej os. Muaj li ntawd los kuv niam? Yog lawm os me ntxhais, hnub no niam yuav qhia txog txoj kev mus ua luag nyab rau neb os. Yog li, txoj kev mus ua luag nyab es yuav ua li cas thiaj li zoo os kuv niam? Me ntxhais, neb yog ob tug ntxhais, ntxhais nom ntxhais tswv, neb tau zoo noj zoo hnav. Niam pom tau hais tias txoj kev mus ua nyab neb yeej tsis tau paub kiag li. Vim hais tias neb nrog koj txiv wb nyob muaj tub mab tub qhe ua rau peb noj, neb ces tsuas yog nyob hauv vaj hauv tsev xwb, neb tsis paub txog qab num. Yog li, niam thiaj hais tias neb tseem tsis tau paub txog txoj kev mus ua nyab li. Yog li kuv niam, koj sim qhia rau wb sob, txoj kev mus ua nyab es yuav ua li cas os? Me ntxhais, txoj kev yus mus ua luag ib leej nyab, yus mus yuav luag tus tub lawm, tsis yog hais tias yus yuav yuav lawv tus tub xwb, yus yuav yuav lawv niam lawv txiv, lawv nkauj lawv muam, lawv tej txheeb tej ze tag nrho li. Ha, cas kuv tsis nkag siab li, txhais tau li cas kuv niam? Txhais tau hais tias yus yuav lawv tus tub lawm, yus yuav tsum tau hlub lawv niam lawv txiv, lawv nkauj lawv muam no. Os, li koj ces txhais tau hais tias tsis yog yuav lawv tus tub, ho yuav lawv niam lawv txiv, lawv nkauj lawv muam tag nrho no los? Yog los, tsis tas li ntawd, yus yuav tsum siab loj siab dav thiab ua siab ntev yog txoj hmoob uas yus mus yuav lawv ntawd. Muaj li los kuv niam? Yog los mas, thiab thaum yus mus yuav lawv lawm, yus mus nrog lawv nyob, yus yuav tsum nquag tshaj thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob 10 npaug, es luag thiaj li nyiam yus. Kuv niam, yog nyuaj npaum niam laus neb tham ces kuv xum tsis yuav txiv li os. Me ntxhais, koj txiv wb tsuas yug neb kom loj hlob xwb, wb yuav tsis yug kom neb laus os. Kuv niam, txawm neb tsis yug los peb twb muaj nyiaj muaj txiaj, peb twb muaj tub mab tub qhe, lawv mam li yug peb xwb. Me ntxhais, tsis yog li qhov koj xav ko. Tsam lwm hnub koj txiv dua toj dua dawm lawm, koj txiv tsis yog xeev laus lawm ces yuav tsis muaj cov tub mab tub qhe ntawd lawm ces neb yuav tsum muaj lub neej xwb thiaj li yuav zoo os. Kuv niam, es yog kuv txiv yuav xaiv txij nkawm rau wb zaum no, tsam yog tus wb tsis nyiam ne? Me ntxhais, koj txiv twb hais, cov niam txiv pej xeem cov tub coob coob, tsis muaj ib tug nyiam los yeej muaj ib tug nyiam. Kuv niam thiab niam laus, raws li kuv kheev pom, cov tub hluas nyob hauv peb lub zos no yeej tsis muaj ib tug kuv nyiam li os. Tiam sis koj txiv twb caw cov nyob ob cag ob ncig tuaj thiab, yuav tsum muaj tus neb nyiam xwb. Yog tsis nyiam, tsis yuav es puas tau kuv niam? Me ntxhais, koj txiv Pawg Xeeb yog ib tug xeev laus diam lawm, yog leej twg yeej, ces neb yuav tsum tau yuav li koj txiv hais. Tiam sis ntshai ib tsam tsis yog tus kuv nyiam na kuv niam. Cov tub hluas, nej sawv daws mloog kom zoo, txoj cai thib ib ntawm no yog txiv xeeb laus muab ib leeg ib cev ris tsho zoo ib yam nkaus, yog cev ris tsho nej cov muaj npe tuaj ntaus nrig sib tw. Ib chim saum no, yog li yawg hlob xeeb laus nws yuav tuaj zaum ntawm lub roob no thiab coj nws ob tug ntxhais zoo nkauj tuaj zaum ntawm no. Yog li txoj kev sib tw zaum no nws muaj peb nqe tseem ceeb. Nqe ib, yog nej muaj npe lawm yuav tsum hnav yawg hlob xeeb laus cov ris tsho li nej hnav ntawm no. Nqe ob, nej txhua leej txhua tus yuav tsum los hais lo lus qab zib tshaj plaws rau nws ob tug ntxhais, vim rau qhov tias nws ob tug ntxhais yeej tsis tau muaj dua Hmoob li. Nqe thib peb, thaum sib ntaus sib tawm tsam yog leej twg yeej lawm, tus ntawd thiaj li yog tus yeej tau los mus ua yawg hlob xeeb laus tus vauv. Npawg Lis Xeeb, nyob rau nqe ob, kuv tsis tau tham dua hluas nkauj li, kuv yuav paub hais li cas rau mas los? Npawg Kub Txuj, peb tseem tuaj hnav ris tsho thiab mloog txoj cai xwb, ib pliag mus txog tim niam phauj, kuv mam li qhia rau koj tias yuav hais li cas. Yuav cas tau txheev los ntxhais nkauj ntxawm. Nej tsis txhob saib tsis taus kuv tus npawg tom no. Txawm tias nws tsis tau tham dua hluas nkauj, tsis muaj lub tswv yim hais li cas, tiam sis nws muaj zoo tes taw hos. Twb tsis paub tham hluas nkauj, yog li yuav ua cas paub sib ntaus? Yog li sib tham li no xwb, sawv daws yuav mus npaj noj tshais tuaj kom ntxov, ib pliag noj tshais tag yog leej twg tuaj qeeb li 5 feeb ces tus ntawd yuav tsis muaj npe los mus sib tw lawm. Ua li ntawd. Xeev Laus ntxhais nkauj ntxawm, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj, saib xyuas koj kom zoo tshaj plaws. Yog kuv tau koj lawm, kuv yuav saib xyuas koj kom zoo, thiab kuv yuav hlub koj heev. Yuav saib xyuas koj, tshav tuaj los tsis pub kub, nag los kom tsis pub ntub koj li. Ib tug txiv yoov los kuv yuav tsis pub tsawv koj kiag, ntxhais nkauj ntxawm. Li no xwb tiag npawg Kub Txuj. Hais li no xwb ces Xeev Laus ntxhais nkauj ntxawm yuav tsum quaj quav thiab ntseeg yus lawm. Ha, kuv xav hais tias yog koj los pe hawm kuv dab tsi, yog li koj piv txwv dab tsi li koj me tub Liaj Xeeb? Xib fwb, twb yog wb mus nqa ris tsho sawv ntxov no, yawg hlob Xeev Laus cov neeg tau hais rau wb hais tias txoj cai sib tw nyob rau nqe thib ob ntawd yuav tsum hais lo lus qab zib tshaj plaws rau Xeev Laus ob tug ntxhais, vim tias Xeev Laus ob tug ntxhais yeej tsis tau muaj Hmoob, lawv yuav muaj hluas nraug li. Yog li yuav tsum siv lo lus qab zib kom yawg hlob Xeev Laus ob tug ntxhais nws quaj quav thiab nws siab muag es nws thiaj li nyiam yus. Qhov no yog nqe thib ob tseem ceeb heev yuav tau ua li no xib fwb. Yog li kuv thiaj li muab koj piv txwv li Xeev Laus tus ntxhais os xib fwb. Ntuj es, cov lus hais qab zib rau hluas nkauj tseem muaj ntsoov tshaj no. Yog li kuv yog xib fwb, kuv tsis yog Xeev Laus tus ntxhais, es lam tau lam muab los piv txwv rau kuv li no. Thov txim xib fwb, twb yog npawg Kub Txuj nws hais tias nws tsis tau tham dua hluas nkauj. Yog li thaum wb nyob rau tim sam phiaj nws hais tias nws tsis tau tham dua hluas nkauj, nws txhawj nqe ob no. Yog li wb tau sib tham tid, ua rau lawv luag wb, wb txaj muag tag li. Kuv thiaj tias los txog tsev kuv mam li qhia nws hais tias seb yuav hais li cas no, es kuv thiaj li muab koj piv txwv hais os xib fwb. Yog lawm xib fwb, vim rau qhov kuv tsis tau tham dua hluas nkauj li, kuv tsis paub tias yuav hais li cas thiaj li ua rau hluas nkauj nyiam os. Me tub Kub Txuj, raws li kuv tus laus ntawm no ntsia koj yog ib tug hluas ntsej muag zoo kawg nkaus li, zoo nraug npaum li koj. Kuv xav hais tias ntshe hluas nkauj pom dheev xwb, lawv yuav nyiag nyiam, tsis tas koj yeej hais ib lo lus rau lawv li os me tub. Xib fwb, txoj kev sib tw zaum no yog kuv ua txhawm rau npawg Lis Xeeb thiab. Tsis tas li ntawd los hnov hais tias yog leej twg yog tus yeej yuav tau yawg Hlob Xeev Laus tus ntxhais thiab yuav tau nyiaj ntau. Yog li kuv ua txhawm rau nyiaj, txhawm rau qhov kom peb mus thiaj li tau nyiaj siv yuav zaub yuav mov noj, thiaj li tsis tau mus thov niam txiv pej xeem zoo li zaum no. Es yog li no, kuv thiaj li yuav nrog npawg Lis Xeeb mus sib tw, ho hais txog qhov yuav yawg Hlob Xeev Laus ob tug ntxhais ntawd ib tug, kuv tseem tsis tau xav yuav poj niam. Os, thaum xub koj twb tsis kam mus, qhov koj mus lawm yog li no los? Zoo kawg nkaus li, vim rau qhov peb los yuam kev deb li no, nyiaj txiag los tsis muaj lawm. Yog li, yog hais tias koj twb yeej tau nyiaj, kuv xav hais tias tom ntej no peb yuav tsis txom nyem zoo li zaum no lawm. Tiam sis xib fwb, hais txog ntawm kuv tus kheej, thaum wb ntsib ob txiv tub, tus tub nws tau hais rau wb hais tias Xeev Laus ob tug ntxhais zoo nkauj heev li. Yog li, kuv thiaj xav hais tias kuv yog tub ntsoj tub ntsuag, yog zaum no kuv twb yeej, nws kuj yog ib lub zoo hwv tsam rau kuv, es kuv thiaj li yuav muaj poj niam nrog luag teb luag chaw xib fwb. Os, yog li txhais tau hais tias neb nyias muaj nyias hom phiaj yog, yog li thov kom neb tsuas muaj yeej tau raws nraim li neb lub hom phiaj. Ua tsaug xib fwb. Kuv twb muab kua dim rau tus niam phauj noj, neb mus ntev kuv twb noj tshais lawm thiab, tseg zaub tseg mov hauv es, yog neb los lawm ces kav tsij mus noj tshais os. Ua li xib fwb.